Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Huwebes, 19 abo ti mabilang inibulan ti Enero 2023. Idanon ka tayo ti ENR Online, ti sabali man na parang ti programa tayo. Damdamag ni Berto. Dito apo di pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Ini technical control ni Maki Paulino Agustin. Da kami apo ti agdanggay tapno ti kastay. Dasarmi apo di damag. Ngamok nga dapakasiknan tayo amin na sa pada. Kaya na mapagsasaritaan si pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Awisan da kayo nga makipartisipar. Babayan iti panagkomentyo apo iti biyang ti ENR Online. Para di programa tayo Damdamag ni Berto. Agagayim ken kakabsat. Okay, digiti insagana tayo apo nga intay pag in kami padamag when idasar ka na kayo dito'y kabukbukudan tayo nga lugar kumustahin tayo apo dito'y grupo digitay PWDs digitay person with disability when no adarangkap ti bagina dito'y ket ti makunkuna nga ranyag nga dadawluan ni Jesus Guarino agagayem keng kabsat Delia Jesus Guarino kakabsat keng gigayem makainuman tayo ito ana digitay kang runaan na po nga uswat da tapnon ti kasta makatulong kadigitay person with disability when no saan da nga mailang langi kakabsat ken gagayem iti sabali nga bangir update po kadet indasar tayo di Kalman nya problema di kita taga barangay San Agustin barangay 21 San Nicolas gigiyem keng kabsat di Kalman na po nagtaripnong da po kapitan Pete Duldulaw kini apo mayor Mike Hernando iti San Nicolas ket adda kauno deti napintas apo nga nagbalin nga resulta ti nasaong taripnong ti apo kapitan ken ti apo mayor so padaanan nyo sublianan ti apo ni apo barangay chairman Pete Duldulaw may panggep apo kadito problema da arangtay ken kastameten nikitay suggested retail price kano gagiyem ken kamsat plus ta rin apo ti biyang ti DTI kang runaan na apo kadito kang runaan nga magatgatang iti sa balin tupay nga damag national hindi pagsasaritaan ada dati mensahe apo ti may sa agpambanday linteg iti Department of Justice nga digitay mangman manipular ti presyo digitay produkto agrikultura ken supply masapol nga matiliw gagayem ken kamsat digitoy himusay apo gapo iti low pressure floods gagayem kamsat umababot ti 30 ket talon idintero apagilyan digiti na apektaran 1.6 million. Ken adadet ti balaag gagayem kabsat adadet ti napasama ka po nga ginggine di Indonesia ket digiti aftershocks posible kano apo nga marikna dito'y pagilyan Pilipinas. Digitoy ken sab sa balipay ti maidanong ka kayo ti lasud ti may isang oras para di programa Damdamag ni Berto. Daytoyan ti sumbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kasti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rito traken tayo adingwen pakiramanan dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan ka rin Next Gen products iti Chumbian Feed Supply Masarakan Tigarete Street Abay Tigareta Barangay Hall Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka rin aming klase ti mula ket para ka rin traken. Next Gen environmental friendly a produkto.
Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adantay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, wenyo anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti Siyudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Agyaman tayo pa po kadi sumaganad ni Dr. Alan Taylan, manipod na po di St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, dito i-recruit na inyo po ket yung konsultar iti doktor. Mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much. Iti John Floor Apartment in Barangay 50 Butong ti Siyudad ti Lawag. Babayan kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. manipod Honolulu, Hawaii. Thank you very much, Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Spain. Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Babayan ni Engineer Neil Jose. Kenti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance. Nga kasapulan nyo, mabalin na kayo Serbian. Iti na yung kalintigan na presyo ti TMT Construction Company. Nga kukwa ni Honorable Telvin Tapawan. Kami nga po di konseho ti Ili T. Marcos. Okay, iti dito yung gundaway. Kain naman tayo po ni Ma'am Delia Jesusa Guarino. Deti founder, president apo deti grupo nga Ranyag. Grupo di kitay person with disabilities. Di kitay adaan iti rangkap ti bagi.
nagiyim keng kamsat. Good afternoon na Ma'am Jesusa, live ka iti programa ti Damdamag ni Berto manipod iti ENR online. Thank you very much iti ipaay mo nga oras tapno mayam-am mo kada itay agbubuya dumdumngig kada tayo deti grupo digiti person with disabilities. So mabalin nga amwen anya ti okay, paki landscape dita camera ta Ma'am Jesusa, no? Okay, mabalin niya iti kaababaan na panangilaw lawag kada iti grupo nga ranyag. Apo Guarino, please go ahead. Name bagmet nga pangal daw mo, gayem nga Robert, iti dati online nga ENR online mo, babaen ti damdamag ni Berto. Dati ranyag ket acronym iti responsive, active, in networking for common interest, aim and goal, group of PWDs, iti Lawag City. Dito ket na-revive iti 2022, ngem dito ket isu ti kaslang nagbalin nga dalan, iti the previous administration, iti city government of Lawag, tapnon ti kastaket ad-adda, nga maam-ammo iti PWD, iti syudad tayo nga Lawag. Tiranyag ket addaan iti agduduma nga members kastamet we have sets of officers and we are SEC registered. Nga ngano sa dinno affiliated iti selected kung nakaditahamet pa amin kita saturate iti grupo iti 80 barangays ti Lawag. Affiliated iti badap nga makunkuna wenno barangay association of differently abled people and community in which digitoy nga affiliated a barangay iti syudad ti Lawag isuda iti kangrunaan nga maipapaayan anyaman iti serbisyo, programa, wenno proyekto nga kaslang maad-adaw iti ranyag babaen iti naduma-duma nga government agencies as well as ti pribado nga sector ka Robert. Okay. So so affiliated kayo kada gitay iti sabali pa nga grupo digitoy ada kadi may ususwat nga monitoring within Lawag City or the area of jurisdiction deti ranyag no adda digitoy maitao mayanak nga dito ket adaan ti rangkap ti bagi automatic da kadinukman nya karaman no andaman benepisyo nga ipaay ti ranyag Miss Guarino. Kas may nga non-government organization, syempre ka Robert, agandergo kami met makungkuna nga membership nga makunkuna. Haan nga iso amin ket kaslang affiliated addamet digiji mangayat addamet digiji haan kasi gagangi deta iti non-government organization awan ti sapilitan nga kunada. Ngem digiti talaga nga affiliated kada kami aket no kastoy nga adda may uswat nga pagsayaatan. For example, kumakit previously, last July, the last year, ada detoy insayang kat itiranyag, babaen metlaeng itiranyag Federation, PWD Federation Incorporated, nga nagsurat kami, direktamente nga nagsurat kami iti DSWD National, ket ijay nga kinid daw mi iti no adda pa nakabalin na ket nag-submit kami iti 300 PWD beneficiaries nga isuda iti agbalin nga beneficiary iti makunkuna nga sustainable livelihood program. Ket enough ka Robert tigapuna out of 300 nga impasa iti grupo iti ranyag nga grupo 150 iti na beneficiaran kadetoy SLP nga makunkuna wenno livelihood para kadigiti PWD nga beneficiaries. Out of Region 1, it is our pride da kami nga grupo iti ranyag babaen kadigiti oficiales ken kastamet iti members nga Tilawag City laeng PWD ranyag PWD Federation laeng Interment Tilawag City laeng iti kaadwan iti beneficiary iti Region 1 kadeto nga SLP no other group laeng iti naka
avail kadeta nga makunko na nga SLP ket deti ket haan nga DJ deti ket talaga nga pure nga PWD nga makunko na. Ken apart from that ka Robert, di panagbarangay mi since I have been doing this ever since. Idi na ikanak met ti Gundaway nga nakapagtrabaho ti city government way back then during the administration of the past administration, aket na ikanak met ti Gundaway nga nagbalin nga nang-advocate iti rights and privileges ti PWD iti barbarangay ket ditoy nga imulasok wenno nag-boom iti makunko na nga PWD sector kadaydi nga panpanawen ket intultuloy mi gapot it is our tekunada nga rod nga karbengan tayo met nga mangipatakder iti non-government organization tamo tayo met nga adayan tilinteg deta iso nakapanunot kami kadigiti met pada nga PWD advocate ken fighters nga mangiput up kadeti nga ranyag PWD Federation ket dita nga nagbara-barangay kami ket dita nga inlaban mi we fought for the makunko na nga share ti PWD ang nga agga po ka DJ paggudwaan iti senior citizen ken PWD nga 1% ka Robert. Okay. So kada gito nga Gundaway deti ranyag Lawag City laeng ti jurisdiction na Ma'am Delia. When Lawag City ti jurisdiction na ngem adda digije mangipakpakita iti interest na nga kayat na met nga numabalin province-wide ti numotoy biyang let's face the reality and truth nga te kunada nga rod ka Robert nga among ngamin ti personalidad ti PWD ket ahaan mi nga maala DJ kunada nga DJ ko namin nga lumaban ko mga DJ ko kasi napigsa namin ti inferiority complex ti PWD ket man manula DJ pay adda-adal na man manupay DJ kunada nga amuda ti rights ken privileges ngem adda DJ bain nga makunkuna iso nga mabilbilang laeng iso nga siguro in the near future since tiranyag ket affiliated met iti national iti babaen iti Philippine Disability Forum ken advocacy ken ti PDF met ket affiliated met iti UN so mabalin siguro no if given the time the proper time nga kunada baka i-affiliate minto met laeng ket pagbalinen minto nga province wide deti nga ranya nga makunkuna ka Robert. Okay. So ada ka dito use uswat yung seminars or dito parang i-boost up ti panuno trick na dito pada yung PWD staff no dikas na handa nga dito kas lamaan anupi or mabain or parang secondary citizen da lang hindi pa nang ibilang dito bagida Ma'am Delia. At present, ka Robert, ti imo na ngayon news what me, DJ kunak kanyam itatay nga nagbara-barangay kami, tapnon ti kasta, among ngamin akit, with your presence nga kunada, numakita da nga PWD ket iso na mismo ti mga approach, ada DJ kunada nga relationship iti pada nga PWD, DJ ket maikat nga maminpinsan ti panagbain data makita da nga DJ agsarsaritat sangwanan da, ket may samit lang nga PWD somehow maboast post na kasi amuda nga somehow itiliko dakmet gayam at damit lagayam mangilablabang kanya da so the first approach ngamin nga makunko na ka Robert ket DJT the personal approach mo and you have to do that not only to advocate the rights and privileges but when you speak in front of people ngamin you have to speak with the heart nga kunata tapnon maalam meti maguyugoy mo isuda ma-encourage mo isuda nga handa nga agbabain kasi nobody wants met nga agbalin nga PWD nga makunkuna so that's the first thing nga inaramid mi nagbara-barangay kami and we almost saturate barangay, 80 barangays, ket deta. Namin, Bombo Robert, dati 1% lang inin, no once nga ipa-ay deto iti barangay, ti interamente, nga pagilyan, we start at the grassroots nga kuna dati barangay. Dakkel deta nga makatulong iti pada nga PWD. Kasi deta 1% nga pagudwaan ti senior citizen,
it's a reality nga man ngamin iti maka-avail det nga PWD kasi di ko nakinggan mabain damit nga mangiriing, although mostly nga LGUs from the barangay amuda det nga linteg ngem somehow mano mabilang laing iti mangi-implementar. We will encourage them just by merely talking to people nga just by merely talking to people no ada makita nga PWD just by seeing you makita ka dakalaing nga PWD ket somehow ma-encourage dan this self-esteem dan. So in the near future siguro we will be planning to have a seminar with together with my officers as well as the members to go to different barangays again, and at the same time aramidan mi itata we have established that the production center which is called the Camarin iti Norte, and we are very much thankful and grateful that we have Honorable Handilaw may ay banggitek kadman latnagan na as the main advisor mi kadete nga grupo mi. Isuna iti mga bobos kada kami, isuna ti mga tagsuporta kada kami in all aspects. Kada ti nga production nga naipaay na ket dakkel iti banag nga naipaay na kada kami ket addamit na urnong mi at the same time in separate mi met DJ pundumi nga iso ti pagkakautan mi kasi in separate ko ti production ka Robert at the same time payment adda kada kami nga pundo tapnon ti kasta anyaman iti maalak nga consensus iti grupo iti ranyag no anan ti kayat dang pangipaayan deta naurnong nga sangkabasit nga naurnong para iti pangkalahatan siguro that would be good enough. Apart from ka DJ nabanggit ko king ka Bombo Robert nga pinangtulong kiranyag nga pan-avail da deta SLP ka Robert. Okay. Ano lang Ma'am Jesusa, retired na ako sa Bombo no. So ay okay. Sorry. Robert na lang. Okay. So kunam nga agbalbalin niya kasla inspirasyon para kadagiti PWDs no may isa nga PWDs di makita da nga agsarsarita against instruct or anyaman mangipatpatong paliti programa. What about parents? Ada kadi aramidin yung pang-motivate met kasi kung minsan yung mga parents paskas la isuda pa iti umununa nga maawanan iti deti namnama gaputa kas jadi anak da kas jadi anu da. So ada kadi met iususwat yo nga panang konsultar kadagiti naganak nga addaan kadagiti anak nga adaan iti rangkap ti bagi Ma'am Jesusa. When Sir Robert kinapudno na just recently di December babaen metlaeng iti Good Samaritan nga ni Mr. Paulo Flojo nga pianist ken adda iti piano Allegruna ket nagkinamayat iti grupo mi ken isuna nga mismo ket nangipaay iti ranyag PWD iti 15 nga beneficiaries ka DJ makunkuna nga bringing Christmas right to their home nga kunkuna ket reach out ni digij PWD nga ubing ket ije nga most indigent nga no sa dinno tinulungan na kami ti may nga BOD ni kandigiti da dumangan ng TED kadigiti nga recipients nga ni Miss Ma'am Rosalinda Batuon iti Baksil ken digiti da duma pa nga nang i-recommend ket ditoy nga reach out me iti 15 most indigent children wenno PWD nga ubing ket dita nga kinasarsarita mi digiti naganak and good enough ka Robert hala nga nagpatingga ka DJ gift giving nga makunkunangem we had a pledge with Mr. Flojo nga this will be a continuing and sustainable program between him ken the Tiranyag at dungan min tinakita mi nga problema kadigiti haan unay nga ma-reach out nga bedridden kunak kadilatan ken digiti PWD
gusto te ko na ka Robert nga maawanan iti namnama digiti parents kasi nga nanlulumo sila dahil makita dati kas jete anak da ngem no agda ka nga mangibobos kanya da mabyagan da. One good example ka Robert ket dati napanan mi iti somewhere dito sentro ti barangay iti Lawag. Mhm. Multiple disability di anak na blind by birth at the same time ket agdapi ket di ADHD na kan basta multiple disability. So in any program hanggang nga dapat lang nga agpatingga dita. Para kanyak lang in any seminar hangka lang nga agpatingga dita. It must be sustainable and there must be a monitoring nga talaga tapno ti kasta makitam di flow no kas ano ti panag-develop kan panag-improve ti mesa nga PWD kasi kakaasi damit digiti PWD most especially digiti ubing nga kunam no awan iti kastoy nga aramiden iti individual wenno iti government nga mang-reach out kanyada. So adada Bombo Robert to name a few. Okay. Okay. So kada gitoy adda ka diri giti kaya kasla tumultulong kada kayo nga grupo aside ka diri na i-mention mo na nga personalidad para iti mas produktibo nga asosasyon or grupo digiti person with disability. Ma'am Delia. Ka Robert para kanyak lang ay teko na da nga ay top mostly ka DJ individual with good heart nga talaga. Kasi no adapan nakabalin na narigat ngamin nga DJ itap mo pa iti other group kasi isuno ko ti pangrugyanan kay makun ko nga haan nga pinagkikinaawatan ngem dadaran niya group ket very much open iti any group mo may makikapeng wenno in the near future siguro Bombo Robert basta ti pela konsentrasyon mi ket deti advocacy which is para kanya ket very much important when i-advocate mo iti rights and privileges ti PWD based on the social bible of the PWD kasi adda amin ditan nga naipalakupok kada ti social bible ti PWD which is the Magna Carta 7277 nga na-revise nagbalin nga RA 9442 adda amin ditan iti rights and privileges ti PWD from employment, health, education. Ngayon iso nalaeng namin ka Robert na kaslang hanunay nga ma-intensify iti pa naka-implementar massive implementation dati na sa nga gakat kadalinlinteg though we have many laws ngem di laeng tengarod kunakon ka Robert nga somehow it is not only knowing the law but we should feel the law to those to whom it may concern nga talaga tapno ti kasta marik nami met nga PWD sector nga talaga nga we are a part of the society and so that no PWDs will be left behind in the society. Okay. So parang maawatak nga hangga satisfied iti pan naka-implementar ti rights and privileges based on law kada gitoy para kada kayo nga PWDs kasya iti maawatak correct me if I'm wrong Ma'am Delia. Akit ka Robert ti kunadahan te met nga haan nga mabalin nga agbibiyag te lakta ti kunada nga swini-switi kweno agbibiyag te lakta te quote and unquote nga swini-switi kweno agdenay tayo ti bagbagi tayo nga we are already satisfied. The very reason why most PWD advocates we are doing our part ket ti kunada nga coordination between the LGUs, the non-government organizations, the civil society and all others. We must do our part ket we must stay pagsasao nga what is due to Caesar give to Caesar nga kunada ket awan man iti problema launay ken awan ko man iti makita nga hinaing wenno grievances wenno sentiments ti PWD no bilang laeng ta dagitoy nga linlinteg nga makunkuna digitoy nga programs ken services nga makunkuna ket
maipaay nga talaga para iti PWD. For example, ka Robert, data PWD ID, it has been an issue, general issue. Sad to say, kasi previously DJ meeting with Manila ED can different meetings nga nagat-attend darak. Noted nga han adugayam digiti makaalala iti PWD ID, adugayam ti make ikan ti PWD ID in which han damit nga PWD. Nakakasakit ng damdamin kasi among nga lintag para PWD teta, among nga adalintag para kadeta, and yet you're still adding insult to an injury. Ado digiti banbanag iso nga haan ko kayat ti agin ko kuna ka Robert kasi fighterak advocaterak no ipakitak nga talaga nga haan lagi no ipakita nga no talaga nga well implemented. I might be look wek laeng ti bagbagik ket no agtarita ak ti padak nga PWD, I might be look wek naglaeng ti padak nga PWD no ibagak nga 100% ket well implemented ken masurturot ti rights and privileges ti PWD ti intermente ka Robert. Okay. Ma'am Delia, maraming salamat. Itinded mo nga gundaway amok adu digiti na inspire. Kadagiti pa panangilawlawag mo iti rights and privileges piyo nga PWDs. Na da mensahem kadagiti padam nga PWDs ken saan nya PWD. Please go ahead, Ma'am Delia. Thank you very much ka Robert, kadeto in paay mo nga gundaway tapnon ti kastakit may palakupok komet deti kaririknak para iti PWD sector iti intermente nga probinsya ti Ilocos Norte ken iti kabangi-bang nga probinsya. Sapay la kumat panawenen tapnon ti kastakit irungaing tayo met no anya digiti karbengan tayo no ana digiti linteg nga para kada tayo. Haan dakes, haan nga tamit a kinatangsit, no iti ilablaban tayo ket ammo tayo nga para kada tayo. Kadagiti met haan nga kadigiti parents nga adat disabilidad na, tenga ko na ka Robert, awan iti nagayayat nga naianak iti anak mo nga kasta, awan met iti naganak nga nagayayat nga maadaan ti anak ti kasta. Love your children unconditionally kasi ti umuna ken foremost nga mangisuro iti anak ken mangayat iti anak ket agapo iti pagtaengan. Haan kadilang agbalbalin iti PWD sector wenno dagiti padak nga differently abled people nga agbalin nga nakakatkatawa wenno pangbutbuteng yo kadigiti ugbing wenno bulbulien yo no kasta nga adda makita yo o nga kaskanyak ken digiti dadu mga kakabsat ko nga addaan iti rangkap. There must be and let us be there humility, love, and respect met para kada kami kasi we are all created by God. Tapnon ti kastakit te kung nakita tay ka Robert marik nami nga we really belong to this society ket kadigiti met local government units massive implementation, massive can intensify implementation ti rights and privileges ti maipaay with no political colors at all, aramiden da no anya ti pagrebrebengan da kas nabutusan ken inbutos iti tao detalaeng ka Robert ken naimbag nga aldaw mo. Okay, maraming salamat Ma'am Delia Jesus Guarino. Thank you very much po. Thank you ka Robert. Okay, so DJ Apo, digitay person with disabilities, gagayim keng kabsat adarangkap ti bagina, kanyami diti pamilyami ket diti kabsat ko nga DJ Manila, dua ti anak na, tallo pa ket didi tallo apo nga adarangkap ti bagida, handa nga but di mo na pimusay ditoy then last year DJ may kadwa pimusay gagayam so dapat may isa kakabsat kang gagayam ba so di amo
dito nga nakita no kasano ti kinatangken DJ kabsat ko nga kasjay di anak da di nabati gagim di muna kabsat ken gagim amo yun no daduma para kadatay amin nya kabsat ken gagim dapat kasla di apela ni Ma'am Jesusa Miss Guarino is my classmate idada kami ti kolehiyo gagim ken kabsat So, nakita ka ni Delia nga talaga nga isuna fighter nga talaga fighter. Oray di uneg di eskwela idi hanga bagapot ta isuna ket adda ti nakasarukod ti dua gagayem kay kamsat hamo basta-basta matinag isuna. So, amuyo may isa ka digiti pampanunot kapo. Okay, nasaludsod ko kay kuana. What about parents? Ada ka di aramidin you met nga panang challenge ka da kwada no handang diti kasla maawanan tesla na mapukaw dat namdamag balindaon nga naliday gagi gaputa kas DJ anak da ket no kas ti makitan to mariingan DJ anak mong ada diferensya na sigurado gagayem kay kakabsat nga isuna manlumo bumagsak DJ Riknana gagayem kay kakabsat di ba hangem sa anti-met kuma nga agbalbalin nyo overprotective kada kitay anak tayo nga kastoy gagayem kapsak dapat ipaawat tay kadakwada nga isuda ket kasjay may adda pambubuli panang lukluko nga dapat sang ko mga marami da so no ma-experience man digiti addaan ti rangkap ti kasjay iti sabali gagayem at least maawat da gaputa si ka mismo nga naganak impakitam nga tinarawidwidam impatig mo pinagbalin mo kasla normal but impaawat mo nga isuna ket kasjay kasi no pagkaganya makangig to iti diti ore agtaray keng ka at overprotective ka gagayim keng kaabsat so dapat ipaawat tayo nga kasjay isuna ken masapol nga ipakita tayo di bileg puwersa tayo para ka di anak tayo gagayim kay kabsat niya kasjay digiti local government units digiti linteg rights and privileges nga kuna ni Ma'am Delia gagayim kay kabsat maipapay ka din lang apay adda pay di kuna nga adda kano digiti hamet nga PWDs nga mga alay ti PWD ID may adda malagip ko nga kasta nga issue idi adda pala ti radyo gagayim kay kabsat but diya mo no dapay sabali nga pa nakapasamak na iri kasjay saan te kadmeta gunggundawayan apo na ikari nga para kadakwada deta naputar jay linteg para kadakwada ngimno sika gundawayan pa ilaeng sus Maria Josep kasla te limos tinatay tinakaw mo pay pabagayam so nga agnaknakem tayo apo hantay nga pagbalbalinin apo nga wenno gungundawayan idata adadda nya kasla di ko na ni Ma'am Guarino nya kasla sugat rinasrasam pay ti asin gagayem kay kaabsat di kadda adadda nga mariknat ti apges ken panaas dagitay masiknan kakabsat ken gigiem. Okay? No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna
Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko na Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Okay, tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Gagiyim kayong kamsat, okay? Padaanan niyo po, kayo naman tepe ni Apo Pit Duldulaw. Maki-update tayo po, kanito nagbani na dialogue da, kini Apo Mayor Mike Hernando, ti Elite San Nicolas. Thank you very much, kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121Z Flores Street, Lawag City. Nadarikrik-nahin niyo Apo, kit kayo ay konsultar ti Dr. Mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Thank you very much, John Flor Apartment, Barangay 50 Butnong, Lawag City, babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Okay, hindi natin yung gundaway. Tuloy-tuloy tayo po nga kainuman ni sublianan tayo ang kainuman kuma ni Apo Barangay Chairman Pete Duldulao, Barangay 21 San Agustin, or adadang amu Apo iti Bugnay nga barangay iti San Nicolas. After Apo dito dialogue da or meeting da kini Honorable Mayor Mike Hernando. Naimbag na malim mo once again Apo Kapitan, thank you iti Ded Magundaway. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. So kumusta tinagbalin nga saritaan nyo iti madaydayo nga Apo Mayor dita San Nicolas in line kada ti problema yo kada ti matip-tipangen nga sangit ti rangtay kadaanan nga rangtay Apo Kapitan. Naimbaga malam tayo Sir Robert kata nagbalin nga napintas ti resulta ti saritaan mi kada Apo Mayor iti malim kalman alas 2 iti opisina na kata dagos nga nagaksyon ni Apo Mayor ket imbaon na nga dagosen ni municipal engineer ken talupay nga engineer nga naggapo iti engineering office kata imedan kinita daytoy maperperdi rang tayo Sir Robert. Okay. What about ada ka din masindadaan nya pakaalaan iti pundo tapnon ti kasta matarimaan deta nga rangtay Apo Kapitan? Adan Sir Robert pinaeban na ni Municipal Disaster and Risk Management Officer Miss Simon ket ada nakurang may nga milyon di initial nga pundo na kata mabalin nga manayunan pay kuno ata so nga mabalindan nga erogi iti kabitan na panahon Apo Robert. Okay, adan ti computation numano nga talaga ti kasapulan nya pundo para iti datoy kalpasan ti panang bisita ti Apo Municipal Engineer Apo Kapitan. Madamada nga kumputenan Sir kata mabalin nga ti kabitan na panawon ket maibagadan tun numano jay talaga nga masapula ta renukod damat amin di ini kita jay aglawlaw. Okay. Di kad ti munisipyon ti mangubra haanin na mayawat kadigitay pribado a kontraktor Apo Kapitan. Siguro kas dayon Sir ta de pundunan na kata damoten at sindadaan nga pundunan na kurang nga may 1 milyon. Okay. So ana deti ka di barangay road, municipal road deti ti pagsilpuen deti nga rangtay Apo Kapitan? Barangay road Sir nga gaputa project met ti munisipyo DJ nakaigapon di pan nakaperdi na agad siyempre suda mo lati mga ubra ata hamot nga na perdi no handa nga inarami di tabras dam nga iso tiga po na itatang nga nakaperdyan na
Okay. Okay, so ano, so yung Brass Dam, anat nasken niya maaramid kareta Brass Dam. Tapnon ti kasta, amangan ta patarimaan ni munisipyo, agtultuloy met DJ pa nag turong dito pa ng tupar ta danom from Brass Dam. Dito nga ko, maperdin tumet lang. Saan niya karaman kadina pagsasalitaan, tapnon ti kasta mapreventaran. Ididegdeg wenno pan nakaperdin tumanen, tamatarimaan niya sangi dito nga rangtay, apo kapitan. No kung mga min inikan na triprap na sir, mayat kuma, ang kumanga nagkasjay. Riniprapan da kumati nangatungot basit nga inturong ka di jay abot tarang taya tapno han nga agturong ka di jay approach na. Dagda mga min kat paparan na jay approach na iso nga lagka na di jay daga runo-runon na. Isot na kaperdyan na sir. Okay. So, di ka dapat mai-divert dyan, no? Maiturong ka dito talaga nga sirok tarangtay, hanga dito sangi tarangtay, tapnon di na tuparen kit agrigaay, dito sangi na, apo kapitan. Uwan sir, kasjay kuma sir. So haan niya na karaman nga napagsasalitaan ni Dikalman kada iti dialogue yung ni Apo Mayor at nasken niya maaramid tapno maiturong nga husto deta danom kada tarumbeng nga pakaiturungan na nga sa angket nga tasangi tarangtay apo. Aman sir, isutim baga ket alaing ka nga rod kitanan ko na ni Engineer Binuni. So ngayon may damot tugog sir. Okay. Okay, maraming salamat Apo Kapitan sa pait dito hindi solusyon niya talaga dito pagdandanagan nyo nga rangtay dita barangay Apo Kapitan Pete Duldulaw. Thank you very much po. Noad na mensahem o kahit may pakamu ka dito ka barangayam nga masansan wenno talaga nga makadaldaladal ka dito nga rangtay nga sandan niya agdandana. Go ahead Apo, go ahead. Ala ke tapo nga kalubaran barang tutuluyan nga malubar iti parikot tayo kita agiam na klaunay kan ni Apo Mayor ta dagos nga nagaksyon kita kasta ko maamin digiti mangidadaulo ka digiti ili kana probinsya Apo tapno alisto nga masolusyonan ti parikot digiti umili. Okay. Sir, thank you. Thank you and congratulations amok balay deti post mo nga nangiriing kadagiti agtuturay kadeti nga kasapulan ti barangay. Maraming salamat po. Once again, congratulations sa po barangay Chairman Pete Duldulaw, sir. Thank you, sir. Thank you. Ayun so insigida po nga dati nagbalin niya after DJ panangiparwar ni Apo Kapitan nagtawag ni Apo Kapitan Mike Hernando keng kuana nga solusyonan na deta nga problema so idi kalman kabigatan na after the interview ti keng kuana idi kalman nagturong ti Apo Kapitan iti munisipyo ti Ilia San Nicolas DJ nagdialog da kani Apo Mayor DJ nasolusyonan adda insigida nga pundo Apo nga mausar tapnon ti kasda masalbar ket saan niya baybayan deta rangtay aglalo old Spanish era pela eng deta nga rangtay ti panagkitak gagayem kay kakamsat so nga dapat mapreventaran maproteheran dito met napatakder nga Brass Dam nga kuno na po Kapitan isumit ti mang perding kadeta kalsada ken tarangtay aya nga men ti namnamayan nyo tata sa bali manen duble gastos gagayem kamsat orisak saludarak ni Apo Mayor kakabsat keng gagayem di kita nga project deta Brass Dam project deta Apo ti past administration ket no adda ko maris politika na ni Apo Mayor ket bebe amlat ta agperdi tatap no mababalaw de di akinaramin baka no okas jay angem saan gaputa makita na inirwanganan ni Apo Kapitan gagayem keng kabsat gaputa iso tinakatugaw kas Mayor aksyon agad nga ko na ni Apo Kapitan nariyaban na ni Apo Kapitan nagtawag ti rabii kabigatan na agmeeting ta di nagmeeting day di kalman alas 2 gagayem kabsat insigida adda ti makautapundo na mandar ni Apo Engineer Benoni Coloma may kumpadre gagayem kabsat na pan na in-inspect no agkurang deta less than 1 million adda pay sa bali nga mabali na pakalaan kano Apo ti pundo kakabsat keng gagayem so ayon talagang naikan Apo ti importansya deti nga problema tangamin naglikaw no kanunukwan ni ti pagruaranda mapanda kano magnat batak
no magising DJ Rangtay nga narugyanen apo nga naperdi dito sangina. Okay? Thank you very much kani Dr. Alan Taylan at St. Camillus de Lelis General Hospital. Di barangay number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much John Floor Apartment, barangay 50 Butong, dito Ciudad Tilawag, babayan kan Mr. Aurelio Fiesta Jr. Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Ma'am Esmer Galisinao, Senyora, Manibula po di Barcelona, Espanya. TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Maraming salamat. Amin na po construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo mga Serbian, ti TMT Construction Company, kukuha kini matmatunan ni Honorable Telvin Tapawan. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Aircon Service, Balin Tawag Street, Lawag City, at daan na po kariti nalalaing, aircon technician, tapnon di kasta urnusen da rin problema, aircon tilugan nyo, kukuha kini matmatunan ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganat nga talong nga tips kaya't may panggap iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dahito'y nose. Umuna, nuwad da pa nakabalin na, kaya't liklikan tayo, dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, kaya't makairita, iti agong tayo. No, saan tayo maliklikan, kaya't itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, kaya't agbalin, nga proteksyon, laban ka dito yung pollution, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga, hanlay nga COVID, nudikit pati sakit, nga tonsillitis, kada pharyngitis, kaya't maliklikan tayo, babayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa na tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo, iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy kaya't babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, kaya't babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen, daytoy agong tayo.
Daytoyan ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan pa iti produkto nga para kadiri traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen kadiri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadiri amin nga klase ti mula ken para kadiri tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Okay, dapat na batbati apo 3 minutos kasangwanan ti oras tayong alauna gagiyem kay kabsat idi kalman adadeti panangiparwar ni Senate Minority Floor Leader Senator Coco Pimentel nga adda apo digitay ganggan na etkano nga manipular or parang yung tema ni Pimentel kasla adda mang dikdiktar ti gobyerno tapno mamanipula ti presyo digitay produkto agrikultura. Gagayim kayong kakamsat, parang sunod-sunuran, hawak sa ilong, digitay, ganggan na tibiyang ti gobyerno. Detiket gapo iti panang lukat ti gobyerno, bawain ka ni Presidente Bongbong Marcos, ti importasyon ti sibuyas. Ket no sumangpet diti imported nga sibuyas, maitapat, gagayim kayong kakabsat, kaday jay harvest, panagani, parot, digitay nagmula iti sibuyas nga mabali namang itunda iti panang perdi na apo kadin nga atong nga presyo gagayem kabsat ita adamanin sa bali may sang agpampadelen ti gapo ti yap apela iti biyang ti Department of Justice babaen iti panakusar ti National Bureau of Investigation tapno kamaten da kano apo digitay manipular iti presyo digitay produkto agrikultura tama nga ito nga deti apo ket mabali namang itunda ti panakasabutahe ti ekonomiya babaen iti panakamanipular ti presyo ken supply presyo ken supply ti anyaman nya maapit apo iti pagtatalunan. Kinuna ti bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera nga rumbeng nga mangyuswat ti Department of Justice iti sulido wenno maputar wenno pila ti kaso nga detoy ket full proof against technicalities and excuses nga kunana ket maikulong dagiti makuna nga economic saboteur gagiyem ken kamsat impetting na nga kasapulan tinaiget nga pannakadusa wenno administrative complaint ken digitay natangken ang linteg apo nga maipakat mamulta tapnon tikasta agnakem digitoy nga manggunggundaway gagiyem ken kabsat ket may isara apo digitay maararamid nga pannakasabutahe digitoy gagabsat ken gagiyem. So sino digitoy apo nga mangang sabsabotahe apo iti presyo wenno supply dagiti agricultural products. Dapat ni Herrera gagayim kay kamsat inaganan na no asinno digitoy nga economic saboteurs gagayim kamsat mang sabsabutahe iti ekonomiya tapno tikasta adda pang rugyan apo ngem siguro ni Herrera kayat na apo nga
ti biyang ni NBI babaen iti mando ni Department of Justice ikanda po iti importansya dito ag-investigar da no adda nga talaga digiti awamit na dakamat ditoy haan pa nga nadakamat no ganggan na ito no saan nakaslakin ni Apo Coco Pimentel dapat digiti research na Apo may panggip ti presyo di imported di presyo tayo ditoy kabsat tihirit ka no Apo digiti manalon para iti para kaditi produkto da is 100 pesos. Then no sumangpet di imported, mabali na mailako ti 60 aging ganat 80 pesos. So ma-diskaril DJ presyo nga kalikagom digitay mannalon na kakabsat ken gagiyem. Okay, awan na po tinabati pa yung oras iti dating aldao para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Padaanan na po ti programa Tina Palabas. Dito nga rin na po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatali na ay nga malem ti Huwebes, agyaman kam ting kay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidarunan di paspasama kinibugod kayo alumar, identero ang ginyan, ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri isus, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para iti panang salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata ikan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs is may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara walya panyo wenno na anyaman ana dalus alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madarusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma may baybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday.
ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat, ti napalabas. Kadwagundaway papagayam kablaawan da kayo tinagasat ngaldaw ti Huwebes te amin na sangapada. 19 ti mabilang iti bulan tinero 2023. Manibo di ti ENR online may danon ka na kayo ti sabali man na parang ti programa tayo tinapalabas. De la Cruz kadwatay di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti panakaibasa ti sabali man na surat nga nakaipalaunan tinapalabas wenno pakasaritaan ti biag kinayat. Ngem kasangwanan ni tirugyan nga ibasa dito nga surat papagayam agyaman tayo kaditi sumaganat. Agyaman tayo di John Floor Apartment iti barangay 50 Butong iti siyudad Tilawag babaeng ken Mr. Aurelio Piesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company di 48A Kabungaan North, Lawag City. Anyaman na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo iti na kalintigan na presyo ti TMT Construction Company kukwa kinimatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center iti Balintawak Street, Lawag City nga daan ka na iti nalaing nga aircon technician tapno ornusin da ti problema dagiti ti aircon tilugan nyo. Kukuhakin matmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Spain. Kay ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti siyudad Tilawag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor,
JMR Building, Subarog, Barangay 50 Butong, Lawag City. Ibasa di deti nga malit papagayam, ket surat nga nakay palaunan tinapalabas. Di pakasaritaan ti biyag kinayat, di may nga pagayam nga kayat na di paawagan, itinagan niya Florento iti tangatang. Naisaguday di surat, di pagayam tayo Florento. Tinapalabas ko, Manong Robert. Yabrasak ti mga blao ko ken ka, Manong Robert. Kastamit ten di pada kadumdum nge gagbuy-buya di deti nga programa tinapalabas. Jak na igawid to iritnak. Tapnon ti kasta, suratek met tinapalabas ko. Ket ipaset ko di deti programa. Ket sapay lapumata may kari ken maawatam. Ti sa anunay nga nasaya at nga panagsurat ko. Ken sa anunay nga nasangal wenno na urnus analaga-laga dahil di pagtingken pasamak tinapalabas. Nupay kasta patcheck nga di maminsan pa'y nga panagwayaway na iti tangatang dahil nga pakasaritaan wenno napalabas ko. Ket pakapidutan ti adal sursuro ken mabalin nga may katmet tani tinakapalok asiit iti kaunggan ti baruko ko. Sublianan ta Manong Robert iti agtawenak iti 20 ket 2 ken agtawen met iti kapsat ko ngay ninaudi iti 20. Siyak ti inauna nga napanaganan Florento. Idinto nga tiburidek wenno may kadwa. Ket napanaganan Melba. Agpada kami nga sana nakaturpos wenno nakaragpat iti adal ako na damano. Kapoy ti ginarigat dagiti naganak kada kami. Addan sa nasursurok basit ngem tallo kakileng titaltalunen wenno bangbangkagen ti ama. Kada ito met tinakpang tultulungan keng kuan. Agmula kami ti kamutig, agmula kami ti nateng. Nukas na nga panagrareep, saan kami nga agraep? Ngamin ket awan ti pagpunan wenno gastusen ni. Ad-adu nga ing kami makitigget wenno makiraep. Aglalo ken ni tata. Ngem no daduma siyak ket agbati lantan. Ta istimarek ti kakaisuna nga nuang ti amak. Nga isu iti maysa ka iti katulungan wenno pangruna na katulungan ni iti pagtalon wenno panagbangkag ni Manong ko. Kasta ti biag mi agtagibalay met ti inak ngawan iti panwelgo no pakiswelduan na. No adda digiti agpatrabaho nga mabalin nga papanan na mapanmet ni nanang. Kastamet ti ama. Dayta ti kang runa na paggapgapuan tinaldaw-aldaw pagbiag ni Manong Robert. Agsikor di tinaganak kanya kiti kaawan ti agserdi. Awan ti may luto abagas.
masida. Awan ti pagrekado iti nabraw kang runan na ti bugoong asin ken betsin. No duma pasaray 2 bulan na di mabayadan ti kuryente no pay dududwa ti silaw iti balay mi. May sa iti kusina, may sa iti salas. Dagiti 2 a kwarto nga pagturugan tatang ken ni nanang ket ti pagturugan ti kabsat ko a babae nga ni Melba. Idinto nga tinaito di nga pagiddaa ket ti katre nga naiyabay iti lamisaan niya panganan. No kasta nga agsipngeten iruwaren ni nanang ti ules ken pungangko ket ti tantumet den nga ipalkog ko ti baging. Dayta ti pakabuklan wenno makita nga langa ti balay mi nga naarami diti kawayan Manong Robert. Agsikur kami amin nga upat nga kakabalay no kasta nga awan ti maisaang wenno maluto. Nagluto ka kadimel ba? Kunanto ti amak. Awan met ti bagas tatang. Ti inayo napananaya. Napandita dayat napangkano nang ibagapay laeng kadagiti kakasinsin na paring ikanda at kanayon met latta na mapanumutang din samit nga rudag bayad. Makapungtot niya sungbat ti kabsat ko ani Melba. Sen na ay met ti subad ti amak. Agan anus kayo. Anangarot ket awam met ti dakila pagsapulang. Agan anus kayo anak ko. Sumungbat to ni Melba nga medyo nadagsen ti buses na. Makauma met ten ti kastoy. Kang kanayon met laingen niya. Awanan tayo. Namakpayin no, adag sakit ka na tayo. Sip-siputan tayo lata na ti masakit ha. Ikidem na digiti matanaw no, agkuripaspas ditan no, agbugsoten. Agsen na ay tumanen ni tatang. Wen Manong Robert, pudno ti sasawen ti kabsat ko. Nung ataadag sakit ka na kami, aglalo no medyo nakana, tay kunana nga sip-siputam latan. Nga agbugsot wen numatay. Gaputawan met ti pirak nga usarem para iti panagpaagas. Madamdama pa'y sumangpeten ti inak. Bugsong-bugsong nati sa nga gudwa nga tao wenno sa nga salo pabagas. O Melba, engka agluton anak ko. Nakaibaga ako niti bagas ka dagiti kasinsing ko yan. Pinabalunan da pa'y lang met iti sao nga dinasayaan. Balikas to ti inak. Ket anya nga ro, no di da pabalunan ket puro utang. Saan tay samit nga ro dagbay bayad. Alain ka ket agluto. Anya nga ro ti si datay Beam din naklumuk akta bulong tamarunggay ditan ata. Ison ti bugoongan tayo nga abrawen. Awan sapay na bugoong. Awan ti pang naunawan na iti maidigo iti bulong ti marunggay. Nakatatayag pa ikitin iti sangat ti marunggay kabuta masigsigod ti bulong na nanaw. Dialogo ken eksena iti uneg ti balay Manong Robert. Daytoy ket gubway ti kinakurapay, gubway ti kinarigat ti biag. Nagtulit ti aldaw nga kumarkaramot kami iti rigat. Nga danda nila makaruskos ti biag. Kapupay laeng iti kaawan ti umiso wenno makaumanay agserdi kada kami upat. Aglalalo kabsat ket adda sulsulit ko nga agtrabaho. No naduma tila may pampambar ko nga nasakit a parte ti bagik. No adda kami ti bangkag binutalong kenitata. Nga ditang agal aluduyak to na agawin. Nakagitid da nga ipakpakaladkad ko rin saksaka kiti didi. Ket no kasta nga agdalus ni Melba iti ayan ko nga papag iti abay ti lamisaan. Pagdudukutan na.
Adda ka lang bumalbalay manong. Di ka kumakit di mapantulungan datatangkin ni nanang. Padaldarapos ka. Kasano nga madalusak tiayan mo no, nakauldag ka la dita. Balikas na. Sungbatak kumata makapungtutak met ngem. At damit kalintegan na nga mang dilaw kanyak nga buta saan na makapagdalos. Isu nga, rumarak to iti balay ket amangek ti sirok tinarukbos nga kaimito. Itugaw ko sadyay sa ko isang girti bukod ko, aging gana nga maalak tiridep ko, Manong Robert. Iti may sangal daw kapsat sa nunay nga nasapa abiga. Nagtimek ni Melba kanyak ket kastoy di balikas na. Mapanpanunod ko pay ket din maanong ti mapan sumapul iti pagtrabaho ak. Kaasin datatan ken ni nana nga mangbibiyag ka data. Naglalo nasadot ka met. No kumangamin sikati mapan mangkita ti mabalim mo nga pakitrabahuan. Tay supay ti masapulan na maitulong ka na iti naganak ka data. Anya nga rin nga trabaho ko matisir kak. Awmet ti amo ka trabaho Timet la, mangtulong ken ni tatang iti taltalong ken bangkat ti. Amo ka trabaho. Tay takit nga minta di mo pulos padasin nga isapul ti bagi. Tempay amon. Syaktong ti mapanagsapul iti pagtrabaho ak. Ket makaammo ka nga na, mangkita ka na tatang ken ni nana. Lumakay ken bumakitdan ket ammok nga, kadiri sumarsano atawen, agsakumpadan nga kunada iti Ilocano. Ni Melba, kabigatan na. In pantalon na, ti kakaiso na ang maunga pantalon na, Manong Robert. Dito'y ket nakipet, tay stretch ako nada. Dito'y nga makita met ti pakabuklan, wenno, langa ti kabsat ko. Kaputa, nagblouse met iti, nalabagan. Dita nga pinunggos na met ti atid do na. Ken, in pangato na di gito'y. Nagpakada ket kastoy di pamakada na kadadatang keninanang. Mapanak man di taili, tatang nanang padasik man ti agsapul ti trabaho. Ay, saan da ka nga pilpilitin na makitrabaho anak ko Responsibilidad mi nga, pakanin da ka. Kaputa, da kami nga ron tinaganak ka da kayo angin. Ananusan nyo anati. Makabalinan mi kaputi rigat ti pagsapulan. Deta nga rod, mas asyan ako na yung kada kayo. Lakay ken bakit kayo ngem. Maturturang kayo pa'y laing nga mangisakat ti di pa nagbiag. Bayaan yun, tanimanong Florendon, timang tagibi kada kayo, no makastreka kiti trabaho. May karit kada kayo. Amin nga masapulak. Ipaay kunto kada kayo. Balikas ti kabsat ko. Wen manong kasla natangtangken ti pakinakem ni Melba, amay sa babae, ngem siya. Daytay di ti madlaw ko. Mabutengak nga mapan, mangsapuli ti pagtrabahoak. Amangan tagbalina ka nakakatkatawa. Wenno, mabalin nga bunga daytoy ti kinaman nagsulsulit. Wenno kinasadot ko, kapsat ko. Sentro ti ili, Manong Robert. Edi dumteng pasado alas 5, intulnog ti maysa at tricycle. Sigod niya sinarabo ni nanang. Oh, kumusta tinapan naman ako? Nakasapol ka kaditi. Mabalin niya panggidam no pagtrabahuan. Anya met tinastre ka. Balikas na.
Insarang ko dagiti lapayag ko tapno nalawag ang mangig ko na niya sumbat ni Melba kapsat ko. Manong Robert? Nakastrekak na nang may isang servidura iti pagpapanganan. Dete nalawa panganan nita, laudin ta tiyendaan. Isumit din nakita nga kasakulan din. Isumit din ati. Napang ko nag-aplikaran. Ken, naala ka nga ron. Kuen mangrugi ako nito nubigan. Isu nga, nagmalmalemak nga saan na nag-awit ta. Pinag-obserbar dak ken pinatulong dak. Sinurwan dak digiti datin nga servidura no kasano ti agi serbi ka digiti makan. Akit nasayaan manumet nga iti sweldo. Ay, basit laeng nanang. Nudyak mariro ti inbaga na iti ket 7 pisos ti makabulan. Akit dakil met deta na anak ko. When ken stay inak to sa giant nanang gaputa masapad nga manglukat so nga agyanak dun sa giant makatulong siguro ti sweldo ken makisayan tingiwat nga mga niti balay tayo taltalo kay tulaeng ta libre amin nga agserbi malaksid laeng kano iti sabo na pagdigos sabo na paglaba katangin mi ngem ti pagyanan mi ken ti kanen mi ngagmalmalem pakairamanan ti mamindo a merienda kukuha ti amo mi. So nga, kinayat ko na. Balikas ti kapsat ko. Kasla naliday ni nanang nga nakangeg ka ti balikas ni Melba. Ngem ni Melba, kasla gumargarot. Ragsak na unay ti maadaan ti trabaho. Ken mangtungpal siguro iti Karina nga tulungan na digiti naganak ka na kami. Manong Robert? Daytoyen ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga no bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ken para kariri taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, ket tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man,
iti usaren tayo, tapno saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panag paparaw. May kadua, ket daytay panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugot tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Danog ni Jewel Danog, kastamit nga ni Mar kapkablawan na ni Virgie Jarvis, ni Jenny Ragasa, ken Seni Lagpakan Bukaw. Hindi makastreken iti trabaho ti kabsat ko nga ni Melba. Taltalo kami ni balay, Manong Robert. Siya kun ti mga aramid kari di aramid ni Melba. Ti panagluto, panagtalos. Kasla siya kun ti anak a babae da tatang ken ni nana. At dapay kiti digiti gundaway nga ang angawin nak ti amak. No kasta nga masangpitan nak nga agluto. Nakaluto ka din Florenda. Kunana nga yangaw nga sumung batak tumen. Ilamit layaw awag yung kanya kwet. Anya nga Florenda. Anang harut kit si kamit din tiyag tagibalay baro. Napalpalalo ka pa ni Melba. Napya ni Melba idita. No may lipas na digit trabaho na dito ikit. O may sumalog tatang-talo. Ngem ka. At dakantong akong pumlib dita napuskula kasabaan. When no isang sanggir mo tabagim yan ta puunta ka imito. Tiket di pa nagtinag ta bunga ta ka imito at matuktukan ta ulom. Angaw na nga makais-isem. Jak tulatan sungsungbatan Manong Robert. Ngem talaga nga adda kinapudno na tibagbagan ni tata. Ni Melba ket mabalin niya mapantubulong agsibog ka rin imula mi akamatis. Lukas na ka imula. Ngem siyak ket talaga nga aramidek nga aramiden ti mangiliklik iti bagi. Manong ko. Dayta nga ruden ti taray ti biyag. Siya kun ti agtagibalay. No pa'y siyak ket lalaki. Manong ko. Dinapuputan ti panagtulid ti aldaw. Makatulong at talaga. Tikabsat ko ani Melba. Among kadi nga numadano nin ti panagsweldo ket pumailimet ten ti inak ket mapani ti ayan ti kabsat ko. Dita nga alan na ti daduma sweldo na ket may gatang kadi ti agserbi. Daduma makagatang iti naima sa sidaen. Nakaragragsak to ni nanang nga sumangpet. Nasingpet nga talaga ti kabsat mo nga ni Melba, Florendo. Ended naman yung isweldo na ket naggatang ako nakaditi ka sa puta. Nakagatak met ti medya kilo a karne ti baboy nga si datayo. Ket kumusta met nga rod nga ni Melba? Akit
nabusnag pimudaw. At akit saan na maininitan. At dalatan iti uneg ti panganan niya pagsirsirbiyan na. Kumusta ka nung arot ti trabaho na nanang? Na-enjoy ko na napit. Tila ka no pa ka banugan na unay hindi ti masapad nga agree. Alas 4 ka no anak ko kit. At dadan iti uneg ti pagsirbyan da nga panganan. Nga mingkit adu ka no ti kiti masapa ang mapamangan. So nga no daduma kit kasla mapuy-puyat ti bagina. Dahil damit lang ti reklamo na. Apay, awan na yan ti off na. Tadi man laagawin. At da off na, kay kayat na kano ti ag-duty lang daw day off na. Ta isupay ti masapulan na. Basta ay. Wait. Sumaling ba't to ti ama? Ket no si ka kumamit ti mapamang sabol ngamin ti trabaho. Florendo. Anya nga gumamit nga trabaho ti mapangguserkan. Kit mapangkan adi tapos office na pagidin nga tanda ti nagatan patadilam. Balikas nanto nga yangaw silyo. Ipanda idipel na ta silyo yan tadila mo sa di pingket inta sobre. Adula unay nga ipagpagayo. Sino arot di mangkita kada kayo no mapanak na tagtrabaho. Nalawa ti lubo nga pagalan ti rasom baro. Sungbat tumanen ti amak Manong Robert. Kasamanan niya ituloy ting ibasa dito surat ni Florendo. Agyaman tayo ka dito maganad. Thank you very much. Iti John Floor Apartment. Nga masarakan ti barangay 50 Butong. Ti Siyudad Tilawag. Babayin ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Ngagnanay di Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka dito kakalay nga aircon technician. Tapnornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much TMT Construction Company. Di 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo ti TMT Construction Company. Tinayang kalintigan ken nababa presyo. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan. Kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Esmer Galisinao di Barcelona, Spain. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Tilawag City. Nadarikrik na inyo apo ket yung ikonsultar ni Doktor, mapanit ni Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, ket tips met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukog, agraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usaren tayo, tapno saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwat tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Ni Makmak Lucas, AJ Isla ti Hawaii, coming from your cousin, Jewel Danog. Naglabas pa di aldaw, talaga nga nakatulong ti kabsat ko nga ni Melba. Medyo simaya at ti panagiyan mi, Manong Robert. At dapat di gundaway nga makayawi diti groceries. Tinanang ko no mapan na alaen ti masweldo ti kabsat ko. Iniday dimet nga edad ko nga dandani akong sumagpat iti 23. Mariknak metten ni Ayat. Ni Ayat nga isu ti mariknak nga paggagitak. Ngem no ti trabaho iti talon bangkag. Talaga na sa duta, Manong Robert. Dito'y nga kinanayon kon nga napan inriing ti Ayat ko iti pagdatdatunak nga dayag kadda ti kabangibang mi a barangay dayta ket ni Delia ket pada mi meta marigrigat nupay kasta adda trabaho ti ama ken inana ti inana ket agserserbi ti may sa balay idinto nga ti amana ket karpintero. Manong at damit dua kakapsat ni Delia, kada gito'y kinagat adal da iti syudad. Dito'y nga indarirag ko ti Ayat ko, kaputa, nabayag metten ti dandanin, ag makatawen nga panagdagdaton ko kumana. Kaasi ni Apo Dios, inaklon na, Manong Robert, ti Ayat ko, nga inak indaton ketwana. Napalalo ti ragsak ko, idiaklunin nan ti Ayat ko. Ngem, kas ka iti pasagid ti amak ken ti inak. Kastamet di kiti mangmangig ko kini Delia. Florendo, amom, ore adda kam ti kabangiba nga barangay. Madamdamag wenno dumandanon kanyak nga. Adda ka no sadsadot mo. Kasanong tungarutin no, kalaysata. No ikalay sana.
Sa dinno nga ti pangalaam iti agserbi. Sa dinno nga ti pangalaam iti ipakan mo iti agbalinto nga pamilyam no di mo met watwaten ti bagim. Balikas ti ayayatek. No dadduma kasla mapabainanak. Ngem no dadduma kasla makapuntutak. Ngem jak maaramid nga iparik na ti pungtot ko. Iti babae nga ayayatek. Nagtrabaho akto agasawatan. Kinsan man pelay nga ti asawa ngamin ti panpanunute. Di panunute makit no kasano nga agbalinta nga napudno iti tunggal maysa. No siyak napudno akken ka ay ayaten ka unay-unay. Uri siyak met. Mo kita ya nga uri bagada nga nasadot ka kit inaklong kulat ti ayat mo ta. Mariknak nga ay ayaten ka. Dagita balikas manong Robert. Nga bulon minto manen ti sumrek iti uneg ti pagtenganda. Ngamin inaldaw-aldaw ngagmaymaysa ni Delia iti balayda. Ket ditan nga mapasamak ti aramid ti agasawa. Nupay di kampay agasawa ken ni Delia manong Robert. Datatang ken ni nana. Oy Florendo, saan kamit ti na maibalbalay? No, nakainaw ka ni tibigat, pumanaw ka. Sakan tula sumangpetin no, mumalem no, pangal daw. Sa dino ayat ti papapanam. Di ka pa yun makaluto. Kakaasi ti inam nga, agkam-kamakam nga agawid tapno may agluto. Dati-dati ket sikat ti agluto. Makapungtuten ti lumakaya na amak, manong Robert. Nga, mangsidir kanya. Ay, mapanak na dita. Ano nga dita? Tunukwan, may isarsarak ka laglag. Mumit nga, ado nagiti mapaspasama kitan. No, pakaisungsungam nga aramid nga di umiso. So nga, agtanid ka dito'y balay at tapno makatulong ka. Kakaasi kami iti bangkag ni nanang mo sa sus apo ka, Florendo ka nga talaga. Florendo nga sadot, walwal. Balikas ni tatang. Anyamit nga walwal. Mapanak lang agpaspasyar. Asino ti paspasyarem? Wenno adda ka din nobyam nga iso ti pagpapanam. Nakigtutak ti immisuunay ti balikas ti amak. Wen kabsat. Agmalmale makitipagteengan da Delia. Gapu tawam met ti kadwana. No dadduma makipangaldawak pa yen. Ken no dadduma imbes nga merienda iti katrewen no kama manong Robert. Isa nga aldaw ti Domingo, nagawid ti kapsat ko ani Melba. Irubwat ko kumaman idin ti mapan, agpasyar ngem. Napanunod ko nga aldaw ti Domingo ket mabali na sana simrek. Ti ama ken ina, ni Melpuno, ni Delia. Ken inuray ko ti kapsat ko. Ado digiti ginatgatang na nga groceries. Ngem may sa tinagsanekan ti matak. Wen kabsat, pinakakarton at tsokolate. Sa anunay nga iso ti dakkel nga naimpis a karton. Ngem sigurado ka tsokolate. Melba, kukwak man laingin deta. Ayan na, deta tsokolate Ginatang ko nga, meriendain mi ken ni nanang. Pakanikmet ati tsokolate ko ma. Saan kukwak man laingin? Ano nga basta. Siguro, adda pang iregalwa mi ti deta nga tsokolate aya. Kinunana nga medyo inyukrad na digiti matana. Manong Robert. Imise maklatan kit ginamatakon tinaka karton at tsokolate. Wehe, ang damit pangitid please aning kukwakon
Sige man laing eh. Alam nga rin dito, tamapang kamang gumatang iti soft drinks, ta uminom tayo met iti soft drinks. Tadila tadanun ta malabit, maininuman. Kinunana, inyawat na ti sangagasuta pisos. Oreak lang nga nagliddook manong Robert. Di ako ni supli na. Adumit ti, insangpet na nga mabalin na karim kami na biskwit. May salatan nga dakkel nga soft drinks ti alaek. Napanak nga rod na gimatang ngem immo na nga napangkuindulin ti tsokolate. Edi sangpet ko ti dakkel nga soft drinks. Di suplimano, mutoy. Kinuna ni Melba, saan mo nga alalan awan lamit ti makukuartak so kukuha ko di supli. Kit adu pa di supli ngem deta bayad deta ginatang mga soft drinks. Wen kukuha ko si kamet. Nakapimpintas ka din ko. Pinang patiray ko, di nakmampatpatiray ukan, Florendo nga sadot. Kinuna namanen, inyal aludoy kon ti pimanaw ang mga ta, ipilit na nga alaen, ti supli, ti sangagasuta pisos nga inggatang ko di soft drinks, Manong Robert. Karian ti tsokolate. Kabigatan na aldaw ti Lunes Manong Robert. Natarayak manen nga napan iti Ayanda Delia. Kedi dita makagtenga iti pagtengan da. Delia, ada regalo kita. Maanya dita. O dito yun. Chocolate para kita. Wow! Nangalaan ting gatang mo iti dita nga tsokolate ket awam ti pagtrabaho nagsulsulit kami takunada. Si kamet ulit-ulitim detang ibagbaga. Agpauyo akon ne. Kinunak. Ngem kabulon ti panangyawat ko iti tsokolate. Thank you Florendo Thank you di detang tsokolate. No agpauyo ka, di agpauyo ka. Kuwak met din ti tsokolate. Kinunanamet nga inya nga bulon na ti nang kuddo ti di bakrang ko. Dito'y met nga sinipaw ko ti ima na ket pinettetak. Kapsat sa bali manen, nga panagsayamasam, sa bali manen nga rikna, ti agari kanya. Agore ka tayo limpas ko pala di lablaba. Ken, agdi ko sakto. Ing ka pala di likod ta, dugtug ako jay. Basit laeng di jay, ikaw kong alabaan. Agdi ko sakto. Alayos to kagbebe talaga nga kasla bumtak manin tirik naktilya sika nga talaga Florendo ka sige kinunana ket tinurungnan ti ayan ti paglabaan Manong Robert. Kapupay lang inigaadda ni Delia nga kaya na yan ko. Nga no kasta nga kasapulak, no agbara ti maging epen na ti iliw, Manong Robert. Agingga nga iti maysa nga aldaw, kastoy ti balikas ni Delia. No nga ruten, masikugan na. Anya ti aramidin ta. Anya ti aramidin. Sus apo. Api nga pampanunutim ay ati panagsikog. Awan pa iti nakasagana nga. Para iti panagtipon ta. Sa tapi nga pampanunutim deta, tinapatig na ragsak ta kas agayan ayat. Uri saan ta nga rumumar, uri at datala dito yung balayo. Maaramid damit ti kay kayat ta.
Ang akas lang ka di sabsabali nga. Rum-rumwar da nga, tiltilaan da nga mapapanan da nga isuti. Pangaramidan da iti kastiar aramidan da. When angin Florendo, masansanin ti panagpagustoy wano pa nakalipat da. Masansanin ti panagkanaig da. So nga, adamit amak ko. Adupay kiti makadlaw nga karupa nga nakaditoy-ditoy ka lang. So nga, bilbilinin dat di naganak kanyak nga agan-an natin. Saan nakadimit lang ang kontra iti relasyon da? Saan ba agpada da iti sauda nanang kinitatang ko. Ano iti sauda? Kati kinasadot mo naki-relasyon na ka nung kasmit keng ka nga nasadot. Anya nga rutin sungbat mo? Ano nga rutin baging ni sumit ti pakarik na akiti. Ayat ko na ako na. Oh, very good. Very good kamit gayam. Among mit gayam nga irasunan ni Florendo. Florendo nga nagaget doon. Kinunak. Imisem manen ni Delia. Mangkita kamit nga minan ti mabalim mo nga panggedan no pagtrabahoan. Mangnamnama kat samit nat na ngamin iti kabsat mo. Saan ba? Siyak met ti tumultulong ka datatang kin ni Nana. Basta no agsikugak masapon nga itakdir na ko ayabang da tatagkin ni nanang mo tag sa sarita dang kadagiti naganak kanya anya ti serbi digiti angkas di ba tatumtuma rin ayan at daangim amum lang ayan o makalibas kit agbalin sus apo anya nga agbalin basta ragsak ta pailaing kasagayan ayan di mo pailaing pampanunutin di pa nag-asawa. Ginagpay suna awan ti panunot ko ti panag-asawa nga balikas. Kabsat kas la mabutengak nga maaddaan ti responsibilidad. Sa dinno ti pangalaak inipakan ko kani Delia. Kenukas pagarigan at anak ko. Aging kakabsat niya, nagtultuloy ti panagtulit ti aldaw. Iti na minsan man na panagawid, ni Melba nga kabsat ko, kastoy ti nagbalin nga taray ti saritaan ni asa nga pamilya. At naninaklon ko nga nagrayo kanya no pa'y santay unay anabayan anya ti kayan mo sa uwin anak ko agasawa ka din sinunod pa'y ti tumulong ka na kami naliday nga sumbat ni nanang uray siyak nagsiddo kerak manong Robert kasanuntun ti biyag bino saan nakamto na suportaran ti kabsat kong agtrabaho. Simungbat ni Melba ket kastoy ti balikas na. Nagrayo kanyak nanang ti kabsat ti agtalikwa iti pagpapaayak nga restauran. Divorsyado ka no ijay abro. Inaklungkot. Ore no inaon ang imsyak ti dandani sangapulo atawen. Inaklungkot. Barbaring no iso niti tulbek pare ti panagsaya at tibiyag. Kinunana kas la makalwa. Maasyan na kididikabsat ko, Manong Robert. Saan lang nga maasyan? Makonsensya. Babae ti bangkay na nga miso ti adaddaan nga mangibakbaklay ti responsibilidad pare ti pamilyame. Ngem naungaran na kidikunana nga aggapu ije abro. Tinaklon na nga agray-rayo kenkwana Manong ko.
gilid ti aldaw, kabsat. Sakbay nga agsubli ijay, balasyo taaw, ti kaya na yat ti kabsat ko. Emay iti mismo abalay mi. Ket nagbalin nga naragsak, nagbalin nga, nagarbo ti lamisaan, iti day di agundaway. Ngamin ket, nang te di may gatang iti makmakan, maluto. Adu aputahe ti pinaluto na. Ket di malpas kami nga agsasango, kinayat na nga kasango na kami amin. Nga kapamilya, ti kabsat ko ani Melba. Tata, nana, Florendo, agsubli akit jay abroad ngem. Sano na yung mabayag ket umay kunto ikasar ni Melba. Ket kalpasan deta, mabalin niya ala ito isuna ni jay balasyo tao. Tapno agtrabaho ket makatulong ka na kayo. Ngem bayat iti kadak to iti abroad. Pailaeng makaitedak ngem sano na yung iso dinakkel namin ket adumet ti paggastuan iti abroad. Dahil bills ken sabsabali pa insurance, lugan. So nga ananusan yung tunan niya ti maitit ko. Balikas na. Kasla timmangar ti lapayag ko anak angeng. Ngamin kabsat jak pulos ni namnama nga maaddaana kiti kayong. Wenno mangasawa iti kabsat ko amay sa balikbayan. Nagyaman ni nanang ken ni tatang. Ngem siyak ket jaklat na nagununin. Jak betin padpadlaw nga maragsakan na kunay iti agbalinagasat ti kabsat ko ani Melba Manong Robert. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa deti surat ni pagayam tayo Florendo. Anya ti pagbanagan ni Florendo. Itata, addan balikbayan na kayong na. Saan niya tanga daddang agbalin nga nasadot ni Florendo papagayam. Padaanan niyo ti pan nakaituloy nga may basa deti surat ngin patulod ni pagayam tayo Florendo. Dito nga rin yung kang pumakaday di programa tayo Tinapalapas. Dito di pagayam yo, Robert de la Cruz. Dito technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Huwebes. Agyaman kami papagayam ting kay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.